Oromiyaa biyya toosi yaade yaa harmee yaada keetii farra dhufuun naaf argame. Hayaa biyya too dhufaatiin jira gara kee ani baganuu dhuftee nagaa fayyaani simannaa ta'e haa taatu milkeeni. Nuti siin jennee nagayaan galii dhaamsaaf du'aa'ii siif goone sinqii. Nuti siin jennee nagayaan galii dhaamsaaf du'aa'ii siif goone sinqii. Oromiyaa biyya toosi yaade yaa harmee yaada keetii farra dhufuun naaf argame. Hayaa biyya too dhufaatiin jira gara kee ani baganuu dhuftee nagaa fayyaani simannaa ta'e haa taatu milkeeni. Nuti siin jennee nagayaan galii dhaamsaaf du'aa'ii siif goone sinqii. Nuti siin jennee nagayaan galii dhaamsaaf du'aa'ii siif goone sinqii. Fooyyeen sin baaftuu biyya fiitirraa jaaladheen deemnee haadha abbaa biraa jiruu tolfachuuf biyyan baajira warreen waliin deemne biyya firraa. Meeqatu dhume meeqatu jira oowwa gammoojjii fi kan baharaan. Meeqatu dhume meeqatu jira oowwa gammoojjii fi kan baharaan. Akkasiin kunoo geenye laalarraa geenyaanis hin teenye kunoo arraa. Yaada harmee fi abboo fi aalii firaan najjira yaaddoo isaanii bahuu fidharraa. Yaada harmee fi abboo fi aalii firaan najjira yaaddoo isaanii bahuu fidharraa. Leeyilaa amaanii hundi gaggeessuuf dhufne as jirra. Habiibban kiyyaa kanneen wal barree isii eebbisuuf dhufe as jira. Habiibban kiyyaa kanneen wal barree isii eebbisuuf dhufe as jira. Dhaamsa isaanii hadiyyaa gaarii godhuufiif sinqii nagayaan galee karaa biyyatee Oromiyaatti. Dhaamsa isaanii hadiyyaa gaarii godhuufiif sinqii nagayaan galee karaa biyyatee Oromiyaatti. Oromiyaa biyya toosi yaade yaa harmee yaada keetii farra dhufuun naaf argame. Hayaa biyya too dhufaatiin jira gara kee ani baganuu dhuftee nagaa fayyaani simannaa ta'e haa taatu milkeeni. Nuti siin jennee nagayaan galii dhaamsaaf du'aa'ii siif goone sinqii. Nuti siin jennee nagayaan galii dhaamsaaf du'aa'ii siif goone sinqii. Obbolaa kiyyaa kanneen wal barree kan keeysaa falaa hunda keeysanuu anin jaaladha lubbuu too caalaa. Rabbumaaf jecha wal barree namuu kan qabuu haalaa teessoo keeysattis walitti ibsannee haala qabnurraa. Yaa jammaa wajjin turre as geenye hangammaan duraa irkoo wal godhaanna ilmaanaadhaaf abbaa kootirraa. Arra addaan bahuufiif dadhabee onnee tootirraa nagayatiisiin jechuuf dadhabadhe koo garaa. Guyyaa adda bahu namuu himi himma waliif roobsaa adda bahuusan dadhabee garaan. Guyyaa adda bahu namuu himi himma waliif roobsaa adda bahuusan dadhabee garaan. Namuu himimmaanii wal gaggeessaa obboleeyyan koo lubbuun jiraannaan abshir wal garraa. Hanga wal garruu hidhadhaa muddii isinii wajjin haa teessu milkiin. Hanga wal garruu hidhadhaa muddii isinii wajjin haa teessu milkiin. Oromiyaa biyya toosi yaade yaa harmee yaada keetii farra dhufuun naaf argame. Hayaa biyya too dhufaatiin jira gara kee ani baganuu dhuftee nagaa fayyaani simannaa ta'e haa taatu milkeeni. Nuti siin jennee nagayaan galii dhaamsaaf du'aa'ii siif goone sinqii. Nuti siin jennee
nagayaan galii dhaamsaaf du'aa'ii siif goone sinqii Ustaaz Abduu Kaarimuun teessuudhaan teessoo barnoota qaroo wallaalaa markazuu leensaan barsiisaa jira abdii dhaloota simatee godhee kan dhiiraaf dhalaa simatee godhee kan dhiiraaf dhalaa waliif firoota isaan san keessaa hojjattee biiftuun hadiyyaa gaarii obbolummaadha hadiyyaa gaarii obbolummaadha adda bahuun guyyaa har'aan tana adda bahuun guyyaa har'aan tana garaana nyaata waahila gaarii qabaachuun kunoo akka mul'ata jettee dubbattee biiftuun nu himte shariikummaa isaanii tan biyyan baay'ee waliin tarkaanfannee rakkoo fi hamtuu cufaa ulaalee ilaan deemuun nutti bante cufamtii laata amiirummaadhaan halkanii guyyaa bakka nuu laata dadhabee hifaadhe osoon je'in haala gaariidhaan teessoo utubdee halkaniif guyyaa arra laal kunoo karaa biyyasii galuudhaaf kaate nagayaan galii harkisiin jennee baabaa fi harmee arra laal kunoo karaa biyyasii galuudhaaf kaate nagayaan galii harkisiin jennee baabaa fi harmee nagayaan galii harkisiin jennee baabaa fi harmee Oromiyaa biyya toosi yaade yaa harmee yaada keetii barra dhufuun naaf argame hayaa biyya too dhufaatiin jira gara keeyanii baganuu dhuftee nagaa fayyaanii simannaatee haa taatu milkeeni nuti siin jennee nagayaan galii dhaamsaaf du'aa'ii siif goone sinqii nuti siin jennee nagayaan galii dhaamsaaf du'aa'ii siif goone sinqii